Amaho jong khun thilha vop ham asunga gao phalou ham aum ahile, atham uva ahile lhu a peng a hite, eiho bol bang bang na, tua evangelist nu tenin abol bang bang hi ahi jengin. Akikhelna, akikhehna imacha umlou. Ahivanga eimiten itahsan lou u. Naga ho khu koimacha kidem to lou u ahi. Thutoh dan dan u, kisupport to dan dan u khu na. Eiho hi lhagao thilbol khat ahung um ahile, lhagao boh ham ahilouleh, abol thu ahi dem ahilouleh, demna ding kihol pai chu o. Eiho, hilaiya um ho hin, achilai kihou a ahilouleh, evangelist te kihou a, kihung a jong chu ahipon, i Pathen u ihung hou u ahin, laiya, ken jong hiche bang banga chu kahung, ka Pathen ogin kana khang ta a jang e kati a kahung le, lhilung leuva katao vanga hi ama thilgon le kei gel akibah lou jeh himai intin, kakinga doh jou lou didan u ahin kei u insungin, keiho Dimapur Nagaland mi kahiuva, kahung uva chu ni thum ahin kijotna chu alhep lhoiya kahung valut uva jong chu, chinlam jong hi anai vela gamoi sida hichan gam gamlha jong hi cheng ham kana ti. An neipa koma hi pe asi lekhathem hon, Jesu aga hol, apenna a, khulum dia aga hol lou a jong chun, hiti tah a gim pouvinte kati le. Nangho Scorpio nahung in amaho chu keng a che u ahi, ati. Jingkah pha, phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Keiho hi Shillong a kajipa hi, kaloipa hi, sepai ahijeh in Shillong a posting ahin. Lai kahung lhunna diuva hi ni thum ala ahin. Shillong a kona Dimapur, Dimapur chu ka in u ahin, ahivangin jan khat kahung geh uva. Chujouva kona kahung geh pa kit uva hi chulai hi genthei tah a kahung lhun u ahin. Ipi jeh inem iti ahile, Pathen lhagao kiphonna mun chu keichu inko in jong kamu nom jeh uva. Amun tah hi kaphah nom jeh uva kahung u ahin, kaji, kaloipa le kei deh deh hi kamo lhon dan dan hi kahung lhon le kakile nom lhon lou ahitai. Hapta khat dinga kahung u chu tu hi hapta ni channa ahitan. Ka in u Dimapur ahivangin hiche laiya hi chen ding kalung lhon a um ahitai. Ahin mi tamtah in ahetthem lou hiche lai mun ho hi, adem ho hi kangaito ahile. Houna tong lentah tah a hon jong hiche lai mun adem u hi kangaito le, bonat um kasa jin. Pathen in mi hijat achate eihoulimpi uva, ilungthim sung uva thu asei hi iti loupi hitam. Ihou Pathen, hingjing Pathen, a Pakai chu hikha nam mite chu anunnom e ti banga. Tunia jong hiche lai muna hung jouse hi mi nunnom hiuve. Ihampha soh kei uve. Ahampha lou hileu hen, vang jong ahipoi, hampha ahiuve o. Vang kiti hi eiho Christian te a dinga kavang aphai tilou ding ahi, kahampha e ti ji ding ahi. Ihamphat dan dan u hi, hitobang mun, Pathen kiphonna mun, hiche lai mun, ikeng tah u ahin chot thei uva. Itahsa tah u ihung lhat thei u hi, ihamphat dan dan u hi. Mi tamtah in atahsan theilou hi, ipi jeh ham ti kagel jin ahile, Pathen houpi achan khah lou jeh u ahi kati nom e. Ajeh chu, lekha kasim laijin 90s kum a Shillong a, KWS ho houin kai akikhen teng le, Khasi ham, English service ham kana jao jin 90s lang ahitai e. Hiche lai a chun tua hiche lai muna thil kibol ho hi namdang te, jatdang ten ana bol u ahitai e. Ahile eiho hin tua hi hiche lai mun hi nana a, Manipur, Nagaland, Assam hoilai hijongle hiche lai tobang Pathen kiphonna hi mun dang umlou, hiche lai seh seh. Kaose thilha vop, lhagao boh vop ho kinodohna mun hi hiche lai seh seh ahin. Hinge midang in amun amun a chun kao ho taopi intin damnante hijongle, apun alop ma ti jeng da ham, hilai mun a hi, hitabang a Pathen lhagao kiphonna hi, hiche lai tailou hi mun dang aumpoi je. Hiche jeh hin, ahethem lou hon iti eimi sunga dinga hiche lai bou ahin, nam dangte, jat dangten, kei hetna jong 90s khang langa kona chu hitabang a hi ana um ahitai e. Ipi ati ahile eiho Kuki nam seh seh in Aadhaar card ihet lou bang uva hi, Aadhaar card abangin, Satan number hinte tia alah ngam lou tabang uva hi, hiche lai Pathen thu kiphonna hi, ipi ati ahile atahsan thei lou ham. Ipi ati ahile tu geija hi adem dem nalai jo ham. Hou lamkai lentah tah in jong Nagaland lang ahin, hoilai ahin, hilai a jong hi, penthahna kalval ahilouleh, hitia mi kisudam ho hi tahsan thei lou. Nagaland langa jong hin sot kum masa lang pen upa khat hin akibol thu ngap ham ati chu, ataopi a alhuh phat na chun kei jong, amaho chu kihouto uva alhuhsah thu ahisah in, ahipoi he o, nahetthem lou he. Ken jong sotna kona kahet ahitai. Hiche jeh chun thuboi masanga hi ka inkouva kahung u chu, hiche lai mun dinga hi. Thuboi masang peh chu ahitai, kahung uvin, chapa ni le chanu khat kanei jin, kachate jong hin eimi inchen ho, Nagaland ahin, Manipur hin, Assam ahin, gachon u hite ti jeh uva chu kahung chot lele uva hiche lai mun jong hi kahung u ahin. Ahile cha ahin Seiboi in jong live in apeh in ahile. Hiti chun kahung mu uvin ja jong chun phat alhom jeh chun taopi ding ahung jing jeh chun keiho chun phat kamu tam thei pouvin. Chea chun hapta khat bep kaum uvin kakile uvin. Ahile tu chunga hin sot tahpi kaum uvin. Hapta khat kaum jou uva Monday masa a jong chu kakile u ahitan. Hiche langa, check abolnau gamvah hon abolnau mun khu kaga phah u ahitai e. Kakigot nauva kache u ahile kapau hi lungnom thei lou ahipoi je kile taute atin. Chilang mun a, check abolnau gamvah hon abolnau mun khu kaga phah u ahitai e. Kakigot nauva kache u ahile kapau hi lungnom thei lou ahipoi je kile taute atin. Chilang mun a kona khu, Pathen thuphon hi i um sung uvin khatvei beh kihom teitei le atin. Ahile hiche a kon chun kahung kile kit uvin. Tu geiya hi ka um u hin. Tua jong hi lampi boi toh hi kit na ahile, aumdan hi tu hapta jong hi kahung um kit mai thei chu ahin. Hiti chu ahin. Kasei nom pen tah chu ahile, adem ho hi kangaito a ahile, YouTube a khu kamu teng le lungset um kasa jin. Amaho Pathen thu helheh a kingaito vang u khun. Eiho hin eimite dehdeh hin lhagao thilpeh ahilou lhagao thuphon hi ipom thei lou u chu. Penthahna ihi teng le ipom u ahivanga lhagao thu kiti teng e, ati ji tau chu. Mi tamtah hin lhagao thilpeh hi, lhagao akiti popo uva ahile, tu hi lhagao theng khang ahitai. Akiti in, thuphon ho, nuparchi te ho, koi koi ham na nasei in, lhagao theng khang ahita ahile, lhagao theng chun na atoh ding mong ahin. Ipi tile tu geiya hi, hitia lhagao theng thuphon ho, thu kisei ho hi ibola itahsan thei lou u ham. Namdang te khun atahsan dan dan u kachennau Dimapur jengse a jong khu hitabang a hi niseh a hi. Eiho vang hi an ineh uva ihung u chu na. Dimapur a khu prayer center khu 50 le 100 kikah um ding ahi. Naga ho khun, keihon Naga kati teng ule, Nagaland langa Naga ho kati uvin, nang hon Tangkhul ho hi Naga nati uvin, keiho hin Tangkhul kati jeng uvin, Naga kati ji pouvin. Kachennau Naga ho khun niseh Eiho hin an ineh uva ihung u hi. Kei jong an ngol in katao jou poi, ahatmo pen kahi e. Amaho lah a khu ilhat teng le khun. Spirit khat khu aum e, gao khat khu na. Mo anop nop jing hiche lai muna ikikhop uva anop tabanga khu. Hiche Naga Hall a jong khu ilhat teng le lhagao natoh khat khu aum in. Anom jeh in keini jong chuti kache teng ule, niseh jong kache thei pouve, ahivangin kajo chan lhon khun kaga pang ji lhon in. Amaho jong khun thilha vop ham asunga gao phalou ham aum ahile, atham uva ahile lhu a penga hite, eiho bol bang bang na, tua evangelist nu tenin abol bang bang hi ahi jengin. Akikhelna, akikhetna imacha umlou. Ahivanga eimiten itahsan lou u. Naga ho khu koimacha kidemto lou u ahi. Thutoh dan dan u, kisupport to dan dan u khu na. Eiho hi lhagao thilbol khat ahung um ahile, lhagao boh ham ahilouleh, abol thu ahi dem ahilouleh, demna ding kihol pai chu o. Isopi ho Naga te khu hiti chu ahipouve. Kitosot uvin tin, chuteng le eiho deidei thilpeh a kilhasam a chu o. Naga te khun, gasei sao be leng. Sotna chun, kei jong government teacher kahi in. Ahile, proxy ana kikoi ahi, kapau hin adih poi ati a kacham le hila eina haisah ahin. Hiche a chun khatvei hi sangval eina kah uva hin, fasting lau hite atin, kei chung an ngol ding kana ngapcha lou, jingkah a hi bu themkhat kane a kache chu. Ahile mi amaho kipeh dan chu. Sum ahin don u chu, kei chun kasum chu 50 ham, 100 ham hi kahol hi chu kabag kah ahi. Ahile, kei sanga teacher bep kihi chu, kei sanga anei jou val jong umlou ding. Ahivanga amaho chu kavet le 500 nga note ahin peh u chu. Akipeh dan dan u chu na. Chua chun kalungthim atong kha in kei jong talha a, kajo chan in, 100 noi hi pe ponge ti ahi kalungthim a kakigel a. Hiche Naga ho umchan kamu chu. Kei sanga ahaosa val jong umlou diu ahi, Pathen in kibanga chu eikoi nan ahivangin. Kei, eimi kahi kha jeh a chu kasum peh chu 50 ahilouleh 100 peh ding kana ti chu amahon 500 nga note apeh u chu. Pathen abot dan u le Pathen a dinga akipeh dan u khu, ahaosat u jong khu, Pathen a dinga akipeh jeh u ahi ti kamudoh chu. Eiho hin sum nong kihol in tin 10 nong chu tam kisah a, 10 chu kikai nong a, anonna thei chan a kihom chu inko khat chu. Pathen a dingin ipeh thei chan u, ken jong kahapeh chan in, kahapeh poi o, ahivangin kapeh chan in ting kate, kapeh chan in kalemu in. Hijeh chun eiho jong eimite, eimi ngen ngen ihiuvin, eiho te hi thilpeh in kihabol u hite, ipi imo ahipoi, muchi ahin, hiche chun muchi chu, bemu kolbu ho khu chang khat itu le, apai tamtah soh ahi ti jong hi geldoh kit u hitin, tu jingkah in jong Pathen a dinga ipeh ho hi, tukum a 10 ipeh uva ahile tukum a, achesa ho a 10 ipeh u le, tukum beh in 20 hisah u hitin, 50 in ipeh u le, 60 beh hisah u hitin, 100 pen jong 200 beh hisah u hite ti jong katem kit nom nahiuve. Ajeh chu muchi itu u ahin, chuteng le, muchi itu ho chu, itu lhom dungjuia 10 pe chu, 100 ham imu diu ahin. 100 ipeh a 200 ipeh teng le chun atam cheh imu diu ahi ti jong kaseidoh nom in. Chuteng le, eiho jong lhasam pou hite. Keiho hi ni ijat ham jou le kakile diu hitan, nangho hi laimun a hin natao jeng diu ahin. Huimut long le tabanga um pou hitin, pangdet jing u hitin. Mi ijat ham khat jong hi alhadah tai ti ho kajah le kalungthim a hin ipi agel u ahi de o kati jin. Chuteng le kidemtona ho jong hi lethuh ji pou hite. Mi toh ikinah a, ilethuh a ahile akihat mo ahi ti jong hi geldoh kit u hitin. Thohhat, Christian te dinga thohhat hi athupi e. Kei jong min, eihousetna ahilouleh, ipi ham eisugenthei teng le, mitlhi vachut chutna kathoh ahile, eisugenthei ham, eihouse ham chu koima nom asapoi e kamitmu in. Chijeh chun gal jou joh kahe katin Pathen kathangvah e. Chea chu eihon jong igentheina ho, min Hiche pou a hung nachem. Keiho kahung diuva jong hi kanu neo kisan hin. Ipi pi ahin sei chu evangelist nu hi. Ahile, kaga donbut got le aphone atha chu. Kalung ahangin nikhat vang hi kahouset di chu ong kati chu. Ahivanga chu kasei jou jou uva chun kageldoh in, kei housetna imacha apha di umpoi. Ahetlou jeh u ahi katin, ahelou ho hi taopeh u hitin, eiho jong dettah in pang jing u hitin. Niseh a hiche lai mun itaonau hi, kasei bangin Naga hon an ngol a gatao u hin eihon vang an vahseh sehna itao u ahi na, ikikhet dan dan u chu. Isopi ho Naga ho khu, ahat dungjui uvin, Pathen na dinga apeh jeh uva khu hat nui chu. Zunheboto a Asia a largest church kiti jong khu. Houin alen alen hi chu, Nagaland a um a chu. Crore ijat ham asah nau khu. Mi avegun seh seh na tourist ho hung ji chu. Eiho houin ho chu amin mai mai a building kitung. Abang bang chu mite houin vang ivetna ahile, Pathen a apeh dungjui uva hi, ahouin u jong nom, Pathen ahou u jong le, atao u jong le, in ho podoh deh deh a tao u chu. Eiho vang chu itao uva ahi jong le, kei jong katao uva ahile, kitui thei lou chu. Amaho atao u jong le, akom uva i um a ahi jong le, eihui jeng na, eitao jong chu kijamo le uva hi, hitabang a hi um ji ahin. Kachennau Nagate khu, aphalou cheng phalou phamo jong le, Pathen abot dan u le, Pathen a akimanchah u. Abot keu u le, akimanchah keu u hilouva, sum le pai akipeh dan u khu, a pastor ho le a reverend ho jong khu, agenthei a umlou chu. Changpang atun peh uva, gari mihao khat in gari apeh ding. Chuteng le aneh achah ding niseh a apeh u, achate avah apeh loi. Hitobang chu um chu. Eiho langa vang evangelist nu hi veleu hen. Hibanga na atoh vanga hi. Koimachan a in jong kensah peh nge ti jong kium lou chu. Kei jong, mi jong na. Hitobang chu kihi in. Pathen a dinga ikiphal lou dan u hi. Tunia konin eiho jong athah in kigel kit u hitin. Pathen a dinga ipeh ho chu kal khat beh, kal ni beh se beu hitin. Chuteng le, min eidem u jong le, lethuh pou hite, kati nom e, avelin kahung tao kit e. Keiho jong neitaopeh jing un lang, kahat pouvin kalhasam uve. Mihem ihiuvin kitaopeh tou hite, alhasam thei. Evangelist teni ahin, inneipa ahin jong, ateng le, achate, amou ahin, amaho sese jong hi taopeh jing ute. Amaho jong mihem ahin eiho bang bang ahi e. Alhasam thei, akipal thei, alhu thei ahin mihem chu seithei akihi pon. Hijeh chun, adihlou nau imu uva ahi jongle dem louvin taopeh u hitin, tosot u hitin, aman jong nangho nataopeh bangin, nanghon jong amaho insung ding jong tao jing u hitin, keiho insung jong nataonauvin neihin geldoh jing uvin tia, hichana chu kahung sei intin, kasei khel kasei val um ahile nei ngaidam uvin, kakipah e. Pakai phai. Phat jousen. Pakai hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Keima jong gamla tah a kona kahung pa hi bara liu lheh jongle, neiman hipon tin, kho kasapon. Thajong nat le tahsa damlou jeh hin kakingap cha jou hin, ahivang chun changa laiya pat a chu hung dinga hi kalungthim a hi um um jenga, koimacha koma kaseidoh lou. Adeh dia Christian hinkho hi insung keima jong hi lhahsamna dimset kahi jiuvin, hijeh hin tuchunga hi kan koten kahung ni ding jingkah a chu seh seh a chu kasei a, ahivanga chu einel talou jeh uva chu taona phatecha eimanpeh uva. kahung kalson ahin, abanin kachanu, kamounu, Achong Veichong, hung ding kit tadou, chomcha khat. Ama hi, hepa kei jong, Pakai lhachan a jong katongin ahivangin, kalungsung a hin avat um jingin kagelin, hiche lhagao thu a hin, keima jong kache nom in kilhonna te, kei jong kahung ding in nang puiya ti chun, apha e tia kahung kigo lhon le. Adang dang ahung nom ho jong chu, insung dammo khoh jin, injouvin taona igeldoh uvin, Seigoulen kiti chu anu hi lhagao mi ahin taona hapan a pang jingin houbung dinga jong kineppi um tah ahin. Ahin ama jong hi achapa Seigoulen, tuna itaopi pau chu dialysis kibol jing ahin. Tila chu Shillong Guwahati a kibol ahin. Ahin tep nai kit uva Senapati a hi akibol kit le. Nana ahin suhtou le. Senapati lang Kangpokpi lang ahung boi teng le. Che thei ji talou a. Hita chu pharak ahung ta phat chun ama jong hi ahung lel jep tan, hiche a chu hung theilou ahin, khosung ahin, chule lhang sung ahin, tahsa natna, net, nat che deh duh kiti jong hi um jingin. Ahile, keima gel a jong hi, Pathen houna ho hi kahin thasit thim tan. Ajeh chu kalung adam thei hi be jengin. Tunin kangaito banga tila ningkum September a pat a chu hiche laiya, tahsan chate kikhopna ho hi online ti ding ham chun kana ve jingin. Ahin atahtah chun kijao lou jeh chun lasah kiti ho hi akiche sesu pon. Abang le sound phat lou jeh jong hintin, network phat lou jeh jong hintin. Ahin polanga kagel sanga hilaiya kasatah a kahung phat hin thil ho hi kalung alhai lheh jengin katha anomin, ima la kasei thei pon. Pathen hi unga le hi bou re ta kati hi. Masang lai kei jong gollhang jong kahi laiyin, golui ho pate pute akitah dan u chu themchat kaga sei nomin. Chaljang kho ahin, Chaljang jong kum 100 aval tan, centenary amu tan, houbung lui tah ahin. Hiche a lamkai khat chu thinglhanga chen lai u ahi. Nikhat hi chang vo dinga kigot u le, ami kho lou avoh ni uva chu go jong ju lou ahin, nisa sa a. Ajona lang thinga hi ama hi. Jingkah hi vohcha jong kiman u hita. Um le bel jouse jong kisuhto u hita. An aneh u le taona ga man u le. An aneh u le lou lang ajot diu ahitan. Ima jouse kigong tup ta, akho jong alou a kon ding hon kon ding ta. Bu ga neh ding kon chun gomal hung phi nin ahile. Ama jong houla cha hi jong chu akisonna khat jong um ahin tin ahilou le. Pathen toh ama kikah lah a, atahsan dan le, ama jong golpa banga ga kinelpi thei dinga chu agel khat in. Mi hi jat louva imacha um lei la, kei chang vo ne ding tan, gu nan ju sei ne. Nang chunga um nahin, kei noiya um kahi. Nang nahung kum daha, kei kahung kaltou dan ti. Pathen chu chou ngap cha chu. Ajeh chu aselam hi ha. Nahou tapong iti nahi ha. golpa banga anei jeh a chu kiphinna anei chu. Ahile an aga neh uva aloi ho chun, sun le hung phatah ve to, ipi jong chu naphun phun ham tiu le, bu aneh jou uva cheu le, aphai lei u le a in u chu lamtong in sen kilometer 2, mile 2 ahi tiu. Kilometer 3 hi di dan. Cha chu chang pou tou jiu. Phaicham tilou a chu phai lei bol thei lou ahin. Hiche chun alou pha masang uvin lamlhang ajot su chun nisa ahung san. Hiti bou hita ati kit in ama jong chu kipah lheh jengin. Anina chu, hiche chun ipi eivetsah ham tile, ihou pau hi ikichat behseh jongle phai hi. Akoma inoise a jou ibol jongle ahithei hi. Loi le gol phatah a nei ding hi lamkai ten eihil nau banga, Jesu chu gol phapen ahi ti hi iseidoh nom jeh uva kahin sei ahi. Chule anina chu Ajapurel lang gapha kit le hen, Pathen hou tilsong ahin, Christmas aman nau hi kum 4 kum 5 lang ahitan. Koi khopen hi chu kahe e, Sita ha hoi lang ham. Kaloi ho, amaho gama kaloi ho khat mama asei hin. Christmas lenkhom abol uva hi nungah u lang hon, hung tei ding, hung tei ding ga tiu le, nung langa tou ho, upa ho chun nao poh toh ta hi, nao toh beh toh ta hi. Hung bou re ta, hung bou re ta ti. Cha ka sei nom chu, eima inu pau a original tah Pathen ihou thei pau hi, hiche hi Pathen jong kipah inte kati. Tulai a mi chon chon ilah pau hi, hi behseh lou. Pathen in adih tah le atah tah chu adih ahi jeh chun, chong chu iga seidoh nom jing ahin. Hijeh chun kipa um lheh jengin, kei jong hi Khovaipu a kapa ana thi tah jeh chun, 65 kum a hi chair khat eidoh peh uva, ponsan eisil peh uva, pate pute ho chun, napa mun nalu ding ahi ati uva pat a chu, 66 kum a pat a hi Mizo gal hung um a, Mizo gal a hi achom lam lam seiyin kating. Mizo gal a hi khatvei kana thi ding chet ahin. Sepai ho chun kaplih dinga gamla chu dalha ding eiti uvin. Pathen nom lou hen tin eimi khat ana um in, amapa chun sapa koma chu tao tho jongle kei phatecha eihet ahi jeh chun kana huhdoh in. Jong chu khonung in eiseipeh un, ama chun, tujan chu kei um hih leng, amun a chun nadalhah den diu ahitai ati. Chuchu kadam sunga kathi khelna khat ahin. Abanin, chulai chun ji le cha jong kanei tan. Mizo gal a chu mat le mat kithu a chu kei chu eichun mat mat jeng u hin haosa ho chu twilang hom chu kalel lheh jeng uvin. Ajeh chu athingnoi hom a chu lamlen panga kisel nom lou. Athinglhang kun kun jep ma chu um nom u ahin, amaho neh le chah hol ding, chule lupnau genau hol ding, suhto ding, chukit le, government sepai ahung le nisoh a hung jing ahiuvin, aboi lheh jengin. Chua kon chun keima gal hung thip thip chun, inchen hahsa ahin, ahivang chun la kachapa hi matric bol thei ahi phat in, chulai a Bethany a hin school kakaisah in admit kabolpeh in, nikhat hi chulai a chu Mizo gal ahung thip chun vahing kilha kibang jengin, Dimapur a ipi kin ham khat kanei in, kei jong Neilou sasa chun bike khat katol in, Enfield kiti ho khu soh masa loi in. Kei jong chun chulai chun 80, 82, 83 vel chu hin, koipu hin bike atol lou. Kei chu Dimapur a jingkah pung 6 ma kakipan a, Lamka hi pung 1 le keh a kahung lhun. Hia chu, chulai chu kahing lem lai ahin. Pathen jong chu kahe nan ahivangin kana jui pon. Kahinkho umdan ka testimony chu themcha khat cha kaga sei nom ahin. School fee mo kapen, kape chai chai a chu, asante hap khat chu bu toh kame le, hoilang gei ham kahe thei lou. Kane chai chai a chu kakile kit na, kakho gelnal chu Kangpokpi a kona kilometer 40 ahin, kakho kalhun chun pung 7 in kaga lhungin. Kaloinu chu miching thei hile kakinah tei hon ding ahin. Aman nem heu chan, eina pah chan ahile, kalunghanna ding jouse abeiyin. Hiti chun hinkho kana mangin kingolsahna jong hi kana neiyin. Chujou chun evangelist Mizoram a konin ahungin, Evangelist Seikholen ahin, adang dang nga konin chu kajou kasei na kha hi jan hi eingaidam un lang, evangelist teni koma chu apengthah lou sese nakhut dam tem vo tiu le kei jong kaga doh e. Hiche chu kajou kasei chu Pathen in lungset tah in eingaidam hen lang. Ahile, athu chu ajona chan gei phatechan kajauvin, Bible chang ho chu record kabol in ahile, amasa chunga counseling masa a kana jaona ho chu toh kikhi behseh pon. Adoi hi thakhat ahin. Counseling jong hi athupi lheh jengin. Asei hi naman, kaikhomna a gajao jao sanga hi counseling a hi phatecha pass in angaiyin. Tua hi kei jong dum lang ho hi addict kahi lou vangin, kabat hi atamin, chu ho hi katahsa keiman kakicontrol jou uva ahile, a theory a vang hin kahe in, chukit le tuchung hin atamjo hi, hiche in hall sunga hi Pathen Lhagao umpina ahi jeh hin, abu um thei pon, kei jong kahen. Halna um in, kipana um in. Hia chu, Ajapuril langa lenkhom a upa hon hung bou re ta ati tabang uva chu, Pathen ding ngal le hitabang a hi hou tahtah ding chu angai tan. Keiho kho houbung kasei sei nai pon tin, pastor jong aum in, houbung upa jong aum in. Ahivang hin, mihem lunggel kibang lou hin. Hiche lai kaikhomna hi keima keu hilouva, a support na hi khu nupi upa ho guhthim cha, mi phep khat hi ana um uve, lhagao mi ho. Amaho jong chu hilai a ajao lou vang un, hiche a kon in kitilkhouna nasatah in anei uvin. Tuhin, jingkah seh le, houin a khu taona kalsong jing ahiuvin. Chukit le, hiche tilou jong chun houbung lamkai te khun taokhomna agong uvin, houin kai nilhah tilou a jong chu akah lah hi nilhah teng le kisuhhalna inchot abol jiuvin. Hitia chu kakimanchah u ahin, ahivang chun, kei langa kahung phat hin, kanung in phone hin bol uvin, nache ding lam kihe le, ei jong kihung ta dinga ti chu ahin. Ahivangin, adem a akeh khat ham, ibola ki-im ham. Akeh hin kan support phat na hi, minu mipa loi khat hi, athao hung nom cheh kit na, ito ahin. Ahile, hijeh a chu, kei tah jong hi, seikhel le Pathen in eingaidam hen lang. Amun tah kaphang teng, lhagao natoh dan ipi jongle, dem thei jongle, dem nau te ti chu ko kan, kahung kivailhah tau ve. Hijeh chun, kakipah lheh jengin, nahon jong eitaopi un lang, mipi ten jong, tamtah sei leng kei chang houlim ding kahilou jeh chun, testimony lamdol a chu themcha khat nei ga het diu a. Chukit le Gelnal houbung ahin, Tuilang gamkai sung hi thakhat chet kahiuvin. Gamkol neocha ahivangin atum a kiloikhom kahiuvin. Hiche ho a hi, 93 kum a isopiu Milong hon gal a ahin bol vang chu Gelnal, Tuilang hom sanga chu Gelnal bou ahin. A Milong ho gel a chu Gelnal te kisuhkeh a le adang chu ima hipoi tina a gel jong chu hintin, alamsou jong hintin, Gelnal chu in nokhum le, a in chu in 75 tabang ahal lhah uva. In 20 val hi ahal phah lou ahi. Kei in jong ana hal pouvin, houin jong houin, community hall jong houin. Ahinla, Thachigam ding eitiu ahin, NSCN-IM mi 100 val hung lung lut chu, hiche lai cartridge original jong hi thum bou kanei u ahi. Adang chu semthu ngen ahin, akai a toh kai lou toh. Ahivanga chu Pathen in kho op khum a ahi chu. Hiche lai a pat a chu Pathen in kho jong eihuh nau, Kuki chate eihuh nau hi akilang in, ahivangin, lei mihem te hin nitin chonset kiti pa hin ikipal ji tauvin. Pakai lungdei hi akimat ha lheh jengin. Hiche lai tah hi ken kapohnat le hijeh chun tun jong khosunga hi patil ho ju don um thou e, ibola ki-im dam. Hiche ho hi suhthip teina dinga hi pan iti lah dam. Taona in geldoh jing un ti hi kakinepna pen u ahin. Hijeh chun imacha kei a kona lhagao lam thudol a tilkhouna thu ima kanei pon. Ahivangin seithei hih jong leng, cheng khat cheng ni kasei a kona hi Pakai Pathen ihiu le atahtah in hou taute ti hi ahi. Chuchu kasei nom in, seikhel seival um le Pakai min in kingaidam taute, kakipah e. Amasapen in kumthah salam nabonchauvin. Vahchoi la kasah masang a chomkhat, lamkai ho hetlou kah chomkhat kahung houlim ding. Conduct pa lunghanna phat ipeh kit loule jong khoh kasapon. Ajeh chu, 2023 a chun police form kana kivon in. 24 a chun ILB form kakivon kit in. 25 in CRPF form kavon kit. 26 a hi army form hung kit ding. Hijeh chun kalung adong mong mong in. Ahijongle chua chun kageldoh khat um in. Vannoi a asuh khalou lou suna mun, GMFDI mun. Hijeh a chu hiche kachan ahi ti chu kageldoh in. Kalung aneo pon. Ipi jeh a hiche hi, Thenlal hi ipi tile chulai mun a hi vahlut ham ahiloule khat le ni in hoilai a pat a hung kipan nahim. Question ibol kachim thim tan kei jong na. Chea chu themkhat introduce kahin kibol loule. Abang khun ihoupi tengle kadon lou ahitan. Akiletsah itiuvin te katia. Seisei jong chu kachim thim. Chuchun, pin tahsa lam testimony hilou, lhagao lama Pathen in eipuina achom lam tah in themkhat kahin seinom in, vahchoi la kasah masangin. 2012 ahin, Pakai hi ka huhhingpu le ka lengpa ding kana kisan in. Chua chun ka kilhan in, Pakai kei imacha hilou, imakhat in nei mang in. Something is better than nothing, ti hi thuchong ka lahdoh a Pathen koma kana kilhan ahi. 13, 14, 15 Church of Nazarene office, DTO noiya, office uva khun caretaker in kana um in. 15 August, 2015 August boi laitah chun Pakai koma hin, ka insunga hin missionary in le chenge kahung kondohna kanu kapa ka u kanaote koma hin, tin kakilhan in, lamkai ho koma lekha kasem kakithum in, 2016 January a chun kana potdoh in. Hichun 16, 17 hi insunga hin kabol nom, katoh nom, home crusade ahilouleh thil neocha cha hi kabol nom si kabol chai in. Hichun Reverend Doctor Holngam, Pu Holngam koma hin driver dingin kachen chomkhat hi kana kivop man in. Ama Covid in chun eina dalha tan. Hichun toh ding keima lung lama hin kakipe nom thim tan, hi phat hung kichai in chun. Khatvei vei hi kakigel jin, o, Church of Nazarene office ahilouleh kana tohna mun a hin kanung che tadem. Ahilouleh hoilai mun a hin ipi hi Pathen lunglhaina na kitong le phat ham ti kakigel in. Abang le hin Pu T Lunkim koma hin, che office ho natoh them ipi ham khat hi eipe le gakisei lang ipi jing thei ahi ti chu kagel le ahivang kache pon. Phat hung che chen hitin tahsa lama hin kana kihapeh in. Damun jong hi lut jong khohsa talou khop ma leiset thil kana boipi laitah Pathen in hiche lai mun dia hin in kou ahi. Hiche o kaja a chun kana nom naipon, August, 23 August chu ahin. Kajam lelen, kajam lelen. Jonah thusim chu kageldoh in. Jonah hi Pathen in alekou a suhdih in, kei vang kajam a le kathi ding ti kakihet tah chu. Chuphat a chun September lha hin, Sunday nikhat hi Bible kasim a le hiche Bible chang hin eihoupi e. Solchah bung 9 chang 9, chuin khu mu louvin, an ne louvin, twi don louvin, ni thum aum in ahi, ti hi kasimdoh a hiche hin eihoupi in. Pathen koma hin surrender kabol in, taona kamang in, an kangol in, kakap in, kamao vin. Ni thum an ne lou, twi don louvin kaum in. Ani lina hin kakisutheng in, changchim changloi kahon in, kane in, kakisutheng in, Bible kasim a, katao a le Pathen Lhagao in eihung vil e. Hichu hoitah in kafeel thei in. Hichea chun Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday kit chan chu Job sung, Matthew to Revelation abona kasim chai a, Monday ni hiche lai mun jona kahung. Amun hi kahepon, kanu koma kadoh a le, atunu khatvei ana taosah jeh chun kahe in, kin napui nge Tuesday ni le ati. Tuesday nin kahin kipuisah in. Pung 7 a kahung lhun in 11 chan hi lhacha teni eitaopeh ding chu kanga. 11 eitaopeh in kakile in. Hiche lai kimanchahna ho thu le la ho kave in, kangai in, study kabol in. Pathen in eihoupina toh chun, hitia hi gal kanga chomkhat hi hapta ni lang hi lai mun a kakimanchah a. Chujouva hi Pathen in eihoupina Bible chang khat hin sim kit inge. Psalm number 84 chang 10. Ijeh inem itile nikhat seh hijongle nangma inpia um ding hi mun danga nikho 1000 suhmang sanga phajo nalai ahin, hijeh chun gitlouna ponbuh sunga chen ding sangin ka Pathen inpi kot ngah a pan ding kanom joi. Hilai mun kahung lhun a hi, hichea hi eihoupi hi Pathen in. Kichih cheh cheh, jam ding kagot vanga chu kichih diu, kichih diu. Achai chaina chu lhacha teni toh kakimuto ding bou hi vat tan. Hichu chu hah kasah pen ahin. Kanu le kapa kakouvin, iche lou kho ahitai, Pathen thilgon ahi, hung lhon in che diu tia amani hung jing. Hilai a gate koma thingphung kavet a, O Pakai, hahsa behseh jengin, kakikhai li ngap jeng kati chu. Pathen in eihetsah dungjuia chu kachelut uva le, Sunday kikhop ni, tuni Sunday nikho tobang kikhop kikhen ni kagalhung. Aman eivet ahile eidei behseh lou chu, ei chu khamna thei inde, achavei dia khu igel na. Ai, kasei jouse chu alut pon ahivangin, kin te kasei chu. He ni ti di, Khongsai hin, hiche Nu Chinkholam hi, amin bou kahet, adang kahet lou. Pathen in amanchahna thilha, kao kinodohna ho khu YouTube ma akivet chu hi jing. He nu, ni thum le jan thum an kangol a hung kahi, kati le. Chomkhat khu ngai chu. Jing le hung in ati. Jing in kachen. Kei chu aum ding sa chi kei tan. Pathen jal a chu na. Thinglhang lam von kakilah 26 September a kavalut chu tuni chan geiya hi suti khat jong kamu lou. Suti ni khat jong eipe pouvin form kikhel lele chu hi jing. Ni khat hi kalunghang ta chu Pakai. Kakiphin thim ta chu, waiting shed lang kakiphin tan. Nangin vannoi leiset pumpi sangin lhagao khat aman ding ka it joi nati lou ham, ipi bol a. Hiche lhagao neilou gari hoi ni nga sa sa jing. Kakiphin e. Ale. Pathen vang chu nuija mei thei na. Kalhun til lai kataona in geldoh sah chu. Kalhun til lai hi gari tam be lou. Kakiphin intin. Gari hi chengcha cha pu vekol dan ni sol hi kajahcha behseh. Kati chu Pathen koma kataona. Gari hung tam cheh, hung tam cheh. Kakilhitsah diu diu le. Gari khat hung mang eite. Thenna nei ti gari na nga ham, hung kiti ta. Hiche ni khel khel a chu evangelist nu thusei kangai nom val jeh a gate a hi kahung toulut le. Ana kitol mang. Evangelist Pu John in hitia chu in doh le kei. Kani thusei chu kangai nom jeh a chu gate la kahung kikhin lai lai kha chu. Mang hi di dan hi a kati. Ama chu phoh nom behseh lou. Hiche ni lah a chu an kaneh lou chu. Pakai, hiche gari hi nei nung musah uve. Jing jingkah devotion, mitcho alvai ho toh devotion kaman pet vang taona ngaichat kapho. Phat hung che che a imu kit u, kinung mu kit. Ale, hiche lai muna kaum a tao, kataona Pathen in asan lou khatcha umlou e. Asung langa thil hung mang jing ta chu, sum mang mang kisei sei jing, kajah acha thim tan kihong che ahin. Pathen koma hi devotion mitthi long katao hin. Tuni nikhon nei matdoh sah uvin hiche ucha hi. Jep ding jong kati pouve, suhmol pho ding kati pouve, kasudih nom uve Pakai kati. Hiche ni khel khel a chu kakitho uva kamatdoh kit uve. Camera kacheck doh uva hiche a chu kangcha kahui tup uva. Chuni a kipat a chu thil hi tuni chan geiya sum amangin kei pipi mang e ti hoi um talou hi. Achu thil aman le security dan a kaum jeh a chu kahinkho um ji lou na. Chea chu thil amang thei ding ho hi ikipoh tup jep jep diu ahi. Chu hin tin, Pathen in chulai muna eipuilutna ahin, sei dinga hoi. Nuijatna thei hen lang, kana thei hen lang, kipana thei jong tampi aumin, hijong chu abonchan kisei pon tin. Tunia Pathen in hilai eipuilut thei, eipuilutna abul chule hiche masanga kana to thil ho chomcha kaga sei e. Seikhel um a kingaidam le alhinglel Pathen in eibulhit tan kakipah e. Pathen vahchoina dingin, khangdong ho lhagao itna la khat in sang e. Sopite ho. Kei chu thipbeh a hunga, thipbeh a kile ding kati hin. Hinla, ahithei lou khat te sei jongleng, kan lou ding kati vanga kasei lou le kei le kei kaki-oi pon. Eiho, hilai a um ho hin, achilai kihou a ahilou le, evangelist te kihou a, kihung a jong chu ahipon. I Pathen u ihung hou u ahin lai a, ken jong hiche bang banga chu kahung, ka Pathen ogin kana khang ta a jang e kati a kahung le, lhilung leuva katao vanga hi ama thilgon le kei gel akibah lou jeh himai intin, kakinga doh jou lou didan u ahin kei u insungin, keiho Dimapur Nagaland mi kahiuva, kahung uva chu ni thum ahin kijotna chu alhep lhoi a kahung uva lut uva jong chu, Chinlam jong hi anai vel a gamoi sida hichan gam gamla jong hi cheng ham kana ti. An neipa koma hi pe ahsi lekha them hon, Jesu aga hol, apenna a, khulum dia aga hol uva jong chun, hiti tah a gim pouvinte kati le. Nangho Scorpio nahung in amaho chu keng a che u ahi, ati. Ahi, keng a joh kangap cha e kati e. Ahile, chuphat na chun, ken jong ti, Joseph le Mary, genthei tah a Jerusalem a min sun dia che hon na chu toh kakite kah kit in. Ipi chule chu nom chom a hitan. Hiche eiho lah a dinga jong ahipon kasei hi, ana ave kha le angai kha ho ding, atahsan lou ho dinga kasei nom chu ahile. Eihon, bongkang itol uva, loikang itol uva, loi jo anukha a ikoi uva, bongkang, loikang jo imasatsah got laise uva hi igamsung uva, imacha chamna jong umlou ding, imacha separate administration jong umlou ding. Boina ho hi eiho nodoh chi ahipoi. Tu pet tah a hi pe, hiche kaseidoh nomlou jeh a hi kadin lou ahin, sepai 80,000 um ahi chu. Hiche ho khu, koiham athupe dinga, langa imu dauva galmi melma a inei ho khu, amaho khu, amaho mitsing leuva apanpi ho khun khai che tauvin, thinglhanga kalun lang kap tauvin tile hen, eihon Meitei te nan jou man uva hiche ho sorkar sepai nan jou chi hilou pi. Jan khat ni khat jong ipan jou diu naisai lou pi. Amaho athupe dipa khu amusim a koi ham. Amusim man ahi a. Tua Saibol chu ahal khat ahin patep u bou chu. Hiche chu eihon te, eiho thahatna ikisun uva, meichang meithal ijat bol utin, ipi kaneh diu ham, ipi kadon diu ham, kani le ibol laise uva vang chu ahilou ding ahi jeng a. Ni, tua kum ni idou diu hita, kum thum jong hung hilou ding, ni 40 a kona kum 40 ajot nu chu pha nalai ding chu. Eiho a hi, hitia min einuise, eichotpha, eichotgop diu hintin. O, hiche hi eihon, i Pathen u isun uva, kachonse tauve Pakai, nei ngaidam un tia. Kineosah tah a, kineosah tah a, kisih a, ichonsetnau idalhah uva. Ama kom ibel teng ule bou, aman vana alaltouna kona eiho lang ahin ngatna, vana kona aphattheina ahin sunlhah ding pa khu, akimoh seisei ahilou pi chu, eiju dinga kisei chu. Ei ikison laise a, itha ikison laise uva, meichang meithal ikison laise uva, meithal sang asang nei jong leu hen, India sorkar sat chi hilou piu. Kei sepai kahi a, sepai sunga kahet chu. Keiho sese, BSF ho sese in jong na itham jou lou diu chu a. Company ijat hung ahi tam u. Aja ja hung kitol a. Ken, Jharkhand election kichai chai a bon chu eihin bolchah tauvin te. Hung kitol, kitol jeng a loi le gol ten. Iti hijongle hung kipan ding tai ti uva chu kadip kakidop chu. Ahivanga hilai a ha seipong kating, kei jong natong nalai kahin. Ahivanga eihon ipi dinga chihna thepna ihol uva, ikison uva, ibola Pathen chihna ihol lou ham kati chu. Hiche Hosea in asei ta a, kamiten hetna lhahsam jeh in amangthah tauve ti chu. Imanthah mo hilou pi, Pathen in eingailut e, eilhendoh ahivanga, gamthip gama mi lakh li, pasal lakh li chu aboncha thitna ma, Joshua le Caleb seh seh toh, ajat mama lakh li apui vanga khatcha Egypt a hung kipandoh ho, Canaan sungkal asesah lou u chu ito diu chu. Eiho tu hi imacha hilou lai na. Israel te huhhing dinga Jesu Christa ahunga jala a 99 in apom lou keu hilou a, akhaisang uva, akhaisang keu hilou a, katu kacha keiho in athisan kipoh nauvinge atiu chu, kum 2000, kum 2000 mihem bol a jong kibol lou u chu. Hitler chun achaina asem bou chu. Eihon kum 2000 thoh jou diu nam, thoh ngam diu nam? Hin vang ihin diu chu, Pathen nam lhen mite ihiuva, isochat diu, ahivang nang le kei ijao lou mai thei chu. Genthei hahsatah a sohcha ding. Hintin tuni tahtah a, tujan tahtah a jong, Pakai chonse kahiuve, nei ngaidam un kachonse tauve. Nadei lou louvin kachon uvin hiche jeh a hiti katoh u hitai. Athoh dinga, chesanga nasa jo thoh dinga kilom kahiuvin, kathohnau hi alhom nalai je iti teng uva, khaodip pon kisil uva, Nineveh te banga lengpa le amipin jong, aganchan jong an angol leu teng ule vang chu. Ihet man lou kah a, sun khat jan khat kah a, ase jouse amin a jingse a kou thei pa chun ipi dinga eithodoh lou diu ham? Ijat Bible sim jongleu hen, theology kahe ti ho, doctor degree kisan jongleu chun, nahetnau chu imacha ahipoi, Pathen dinga eh bou ahi. Hiche ho chun imacha chihna thepna eipeh poi, Pathen chihna pa ajao poi. Bible sunga eihon i Pathen u, i limit ikoi, Bible sung keuse a ikoi got u khu, Bible khu Pathen dinga a ABC eiho kipuina dinga bou eipeh u a, ama khu hiche sanga khu sim jou lou a len jo le lal jo. Hetna kisona, tunia kathusei hi angaima nom a ahile sopi, hamse nahi kile loi jin. Hilai a Chinlam le GMFDI hoa kahung ahipoi. Pathen hingjing Pathen ihoupau chu ken jong kahin hol ahibouve. Adem a ahouse, ahou a, adeilou ama a um ahile, ama nathangthip jeh a nama ahibouve ti kihet uvin. Amaho phat chan hi kau khat sehseh nodoh in katin, thilha khat sehseh nodoh leng hou thei beh thei phat ahi ve tang kei jong. Hiche lai hi tua gal um jeh a kahetdoh u ahipoi, keini nupa hin ahung kipat til lai kum ijat masanga amasapen a hitobang hi midang lah a aum ma thangsetpi laitah a eimi sunga jong ahung um chu kakipapi hon dan hi. Kakipapi hon de. Kum hijatpi kahin jui, kahin jui hon a, tu chunga kahin kijui lut hon a, suti kahung jong akeh khat laiya kaman u ahitan, lungmong tah a kaum uvin, keiho jong ana asa aboi a jong kaum pouvin, lhagao le tahsa damna a kahin del u ahin, keihon jong kipah thanom tah a kakile kei thei ding jeh un Pathen kathangvah e. Hiche America a bon um hen lang, Africa a bon um le, kidel jeng dinga o. Hilai a nam mite lah a um, ken katao louna chu, hilai a aum bang bang ahin keiho langa jong, Nagaland a jong um hen lang, Assam a jong um hen lang, Kuki nampi hi kithodoh kit ute Pathen minin eiho ichama hilou a, i Pathen un eikaitho kit in un tin, ibon uva khat na khat jong dalha umlou a, Pakai lenggam ilut kahseuvin eiseh gimgim jeng hen tia katao ahi. Chamna dinga le gamtum eipeh na diuva ka tao poi, kei vang khatvei cha jong ka tao poi. Thuboi a pat a hinge, athi amang insung mi atongkha ho le in le lou tongkha ho vang chu, nangho enghouna a ahipoi. Ken ka tukha lou lai jeh a kasei jong ahipoi. Ahamse ama nu le pa, ji le cha, loi le gol le thi amang genthei hahsa thoh ho kalainatpi thou e. In le lou akihallha, akisumang ho kalainatpi e. Imacha kabol thei umpoi, nangho douma le ngaima dinga kasei ahipoi. Ahivanga thu hung boi boi a pat a hi, hiche vang hi divine hand, Pathen khut ajao e. Ajao e, hiche hi aneipan bou asuhthip thei ding ahi tia sopi laiya evangelist nu Chinlam in aseidoh jeh a kasei ahipoi. Keiman kana tahsan, kajinu toh, kanu toh, jan hi ahoulim nu, ama chu toh kakihoulim ji hon in, chua hi asuhthip thei ama bou ahin, ama koma bou kitaodoh diu. Eihon meichang gamvah thingnoi volunteer ho chu ibol diu dol, ibol diu ahinai, ahivanga i Pathen kom u jon kit un, kile kit taute sopite ho, atilouva ahile, eiho phoh thip thei chi jong ahipoi, chusanga ithoh le louva, Israel ten kum 2000 athoh chu ihin thoh kha diu ti jat uve. Kakipah e, phat eipeh u, last moment a kahin sei jeng ahin, kei hiche kasei man a chu ipi jong hilou maithei, ahivang ka Pathen in hibang tah a eilungsetna chance eipeh hi kakipana kahin phong a, kiteng le tepna toh goma, adang ho cheng hi atahsan cheng, atahsan chu mi jousen Pathen itahsan uve. Aphalou pen khamsava pan jong atahsan e. Eiho deh deh in hataovin tao utin, Meitei te chu melma a gel lou ding. Jesu Christan nang le kei Meitei te chonset sanga sangjo a eichonset uva, cross phunga eingaidam thei uva, athi geiya, akhailih gei uva jong ama in, He Pa, ngaidam un, ahet lou jeh ahi ti, eihon jong ahet lou jeh u hiti, eiho eimanchah uva, amaho koma Pathen thu gospel ipohlut diu ahi. Kakipah e. Loupina Pakai chang tahen. Amen.